Enfouissement. 1. L'œuvre au noir. J'aspire à retrouver l'humide fraîcheur des chemins creux sous les changeantes haies vives, l'herbe épaisse aux semelles et la bière ambrée bue entre les sombres boiseries bien cirées. Rêve d'une Angleterre évanescente, éprise de sa légende, où les clos gazonnés des églises respectent le tracé des palissades médiévales, protectrices des paroissiens. Images de promeneurs bottés dont on veut me persuader qu'elles sont mon reflet, tandis qu'elles s'écrasent sous la ligne d'horizon géométrique du nouveau Londres. Trop soignée, cette campagne qui se souvient des Plantagenets, entretenue avec le pieux respect que l'on témoigne envers un passé rêvé d'édénique harmonie. Confrontée aux aspérités des rocs, ma nostalgie s'évanouit. La belle ordonnance de Londres devient masque velouté, douceur enveloppante d'un confort qui émousse les angles, s'insère sans violence dans une conformité répétitive de gestes vains. À Trafalgar Square, les autobus se succèdent en rangs serrés, les taches rouges, luisantes, nettes, défilent. Perché sur sa colonne, Nelson, sabre au côté, porte son tricorne. Les pigeons blancs s'agglutinent autour d'un homme qui leur jette du grain avec des gestes mécaniques. Trompe-l'œil pour vie glissant sur une surface lisse, les vitrines claires des magasins aux portes manœuvrées par des yeux électroniques, les banques de nickel et de faux cuir, les ascenseurs tunnels et les affiches racoleuses. Immense étalage où ma place est prévue. Somnambule, engoncé dans les habitudes où l'on a voulu m'encoconner. Révélateur brutal, ce sol étranger casse le cadre qui m'était promesse de retour apaisant et le fait but arbitraire, lieu dans lequel me réintégrer sans joie. Déchirement impitoyable, imposant la recherche d'une voie libératrice qui perce les parois, écarte les barreaux. Second coup de semonce, plus fracassant encore, pour m'arracher au croupissement dont s'attarde la nostalgie. Une bande d'oranges chauds s'étire au-dessus du massif montagneux, coupant le ciel d'un blanc bleuté très limpide. J'espère que Boulos se procurera rapidement et adroitement la peinture noire. J'aimerais partir à la nuit tombante, ne pas séjourner en ce lieu menacé par les uns et les autres. Je crois qu'il se hâtera par crainte d'abriter un homme recherché. Pauvre Euboulos. Quand j'ai sifflé entre mes doigts pour l'avertir de ma présence, son pas s'est fait hésitant, et dans la cabane il bredouillait misérablement. Il se repentait sans doute de sa générosité. Le résistant avait laissé place au père de famille sermonné par sa femme. Le résultat heureux en étant que, si je savais profiter de sa peur, il était prêt à risquer beaucoup pour que je m'en aille. Néanmoins, il ne prévoyait pas mes exigences. Et je souris encore de sa mine ahurie lorsque je lui ai demandé de me procurer de la peinture noire. Il m'a fallu répéter, en faisant le geste de passer un pinceau sur la carrosserie de la Triomphe. L'épisode me divertit, peut-être parce qu'il succède à une nuit où, pour la première fois, j'ai rencontré une camaraderie tacite. Kyrios avançait avec aisance, sans bruit. Il me précédait parfois pour s'assurer que la voie était libre et revenait, un sourire épanoui sur ses dents de sauvage heureux, et sa gaieté me remplissait d'aise. Volos était beaucoup plus proche que je ne le supposais, et nous en approchâmes vers les 3 heures du matin. J'ai tracé un plan sur le sol avec une branche d'ajonc pour expliquer à mon guide l'endroit précis où je devais me rendre. Il avait l'esprit vif et comprit aussitôt. Nous sommes repartis et avons traversé la route. Je suis resté seul assez longtemps, allongé dans un fossé.
Tout paraissait normal. Kyrios est revenu, a souri, nous nous sommes serrés la main, et il s'en est allé dans la nuit. Nous n'avons pas échangé une parole, et pourtant ce jeune homme est le seul pour lequel j'ai éprouvé un sentiment d'affection. Le visage crispé et les yeux fuyants de Boulos étaient comportements plus communs. Sa réaction fut d'abord de refus. On saura que j'ai acheté de la peinture. Je conviens que c'est indéfini et redoutable, mais il m'a été facile de lui démontrer que mon arrestation serait autrement dangereuse pour lui. D'une voix étranglée, il m'a promis que j'aurais la peinture dans 1 heure et m'a laissé seul avec la théière. Je suis satisfait, très satisfait de la retrouver, mais sans la joie profonde que j'aurais ressentie il y a 2 jours à réintégrer ce prolongement de moi-même. À la réflexion, les choses ne se présentent pas mal. L'accident des 2 motards doit paraître aux autorités une affaire bien mince par rapport à un raid sur une base militaire, et les barrages de police sont beaucoup moins à craindre que l'avant-veille, si je parviens à changer la couleur de la triomphe. Puissance de la peur, capable d'imposer à ces gens la notion d'exactitude. Au bout d'1 heure, un gosse dépenaillé et pieds nus comme il se doit apparaît, portant par des anses en fil de fer 2 grands récipients cylindriques, vieilles boîtes de conserve remplies d'un liquide noirâtre, à l'étiquette moulue délavée. 2 pinceaux dépassent de sa poche. Il entreprend de compter un amas de billets froissés et de piécettes déteintes pour me les tendre. Ce n'est pas l'argent qui me fait défaut, et je lui fais signe de garder le tout. Il me regarde avec stupéfaction et détale sans me remercier. Je sais la difficulté de l'action dans laquelle je m'engage. Opération à chaud, sans matériel approprié. Pour repeindre un véhicule, il faut au préalable le poncer, pulvériser ensuite la peinture au pistolet et sécher à l'infrarouge. En place d'appareils compliqués, je n'ai à ma disposition que 2 pinceaux et des boîtes de conserve. J'aimerais revoir encore une dernière fois la TR6, telle que je l'ai connue quand elle me fut livrée. Je lave la carrosserie avec l'eau du jerrycan, l'éponge, passe la peau de chamois bien à plat, en longues bandes, paumes élargies pour mieux sentir sous ma chair le métal lisse. Face à moi éclate le rouge. Jeune comme au premier jour, s'allonge l'animal puissant que caressait le regard des autres. Le pinceau va rendre l'éclat granuleux et mat, le vieillir subitement de terre ténébreuse, et un instant j'hésite et tente de croire que de nuit, le rouge passera inaperçu. Folie. Résolument, je fais courir le pinceau tout au long du capot. Il glisse et ne laisse derrière lui que minces filaments noirâtres. Par place subsiste une goutte liquide, la peinture coule, le rouge refuse de disparaître. Je recommence le même mouvement longitudinal, puis opère transversalement. Mâchoire serrée, je m'obstine. Je ne peux plus abandonner et repartir dans une voiture parcourue de traînées incohérentes. Je m'énerve. J'aurais désiré que le masque fût appliqué rapidement et souffre de cette lutte. Je poursuis, je m'accroche, sans plus songer à rien qu'au combat immédiat, absorbé, englouti dans le travail des mains étrangleuses, étirant des linéaments filandreux étalés au long de leur parcours en taches larges et ruisselantes qui, à leur tour, projettent des dégoulinements tentaculaires attirés par la ligne de pente. Des plaques sèchent plus vite qu'attendues, monticules pâteux qu'il faut abraser sur le champ pour reconquérir une apparence de surface lisse. Extension bigarrée sur laquelle, par endroits, le noir s'est installé en épaisseur opaque, îlots incertains émergeant du fond rouge des flammes flamboyantes. D'un mouvement sec du poignet, je lance les cuillerées de peinture qui s'écrasent en choc mou et se disloquent autour du cercle central. Là où la peinture de nuit s'allonge en ruban, elle ne cache pas mais se surimpose, nouvelle nature ajoutée par les artifices d'un démiurge novice, maladroit,
qui ne dissimule qu'imparfaitement la couleur première. Depuis des heures, je lutte, torse nu parsemé de points, de virgules et de tirets, intoxiqué par les vapeurs glycérophthaliques, et me battant pour échapper à ce rouge que je veux détruire et qui résiste avec insolence, obstinément, violence immobile et têtue d'un élan primitif qui refuse de se briser. La poussière vole à l'intérieur de la cabane, montée du sol pulvérulent que mes mouvements de va-et-vient arrachent, tombée du plafond de chaume en pointes ténues et piquantes, rigides aussi, puisqu'elles s'accrochent sur la carrosserie mieux encore que les poils de pinceau englués au long des coulées visqueuses. Trop liquide au début et translucide à mesure que je cherchais à l'étendre, la peinture se fait épaisse et lourde, freinée constamment par sa propre résistance en quête de stabilité. Bizarre réseau de couleurs inégales et de densités diverses, rugosité tenace d'un masque escamoté au premier coup d'œil. Et pourtant, il me faut détruire ce rouge si je n'admets pas qu'il me perde. Il me faut supprimer cette identité voyante, comme il me faudra ne plus sortir de mon repère qu'à la nuit tombée, ombre parmi les ombres, glissant furtivement et froidement sur les lignes choisies par une pensée rigoureuse. Et je sais parfaitement, en lançant à plein pinceau ces paquets de noir, que je ne repeins pas la triomphe, mais la massacre. Et moi avec, la grumelant comme si je la passais dans le bitume, comme si je nous plongeais dans un Styx fangeux à la vase adhésive, comme si je nous roulais dans des laves engluantes, dissolvantes. Est-ce quelque chose de ce genre que les alchimistes nommaient l'œuvre au noir? Il ne reste plus au fond des boîtes de conserve qu'un magma épais de peinture presque durci par la chaleur. Je peine à malaxer avec un bâton cette masse trop compacte, et c'est du bout de ce bâton que je dépose des gouttes noires sur les points irréductibles. Je m'entête dérisoirement à lisser par coups de pinceau croisé cette bouillie coagulée, ne parvenant qu'à faire encore une fois surgir le rouge de ces traînées malhabiles et engluer un plus grand nombre de poils accrochés par la pâte. C'est un assassinat au couteau, meurtre d'amateur qui multiplie les coups pour que l'autre succombe enfin, haché, entamé, balafré de toutes parts sans qu'aucune des blessures ne soit mortelle, défiguré par l'accumulation affolée des entailles. Avec une rage pareille, je frappe, ne songeant pas même au repos, car j'éprouve le besoin de faire vite et j'ai promis de déguerpir à la nuit tombée. Voilà. La TR6 est maintenant une chose informe, sans unité de couleur qui conduise l'œil à en suivre les lignes. Rescapé saugrenu d'un cimetière automobile, ferraille et tôles embouties à la diable, masque de carnaval misérabiliste, dont la fausse barbe tient par de douteux élastiques, dont le nez de carton noirci se laisse encore tirer trop facilement. Un tuyau de caoutchouc suffit pour pomper l'essence du réservoir, nettoyer le pare-brise constellé de moucherons noirs et me laver les mains. Et vole la poussière sous le balai de genêt, de façon que le volume clos de la cahute ne soit plus que pulvérulence en suspension qui adhérera à la peinture encore réceptive et l'imprégnera de la grisaille des pistes, pour qu'elle s'assimile au roc, se confonde avec l'asphalte, se cache dans la grande ombre de la nuit. À mon tour, en attendant que la peinture sèche suffisamment pour que le moindre frottement ne dépose pas un enduit noirâtre sur la manche d'un gendarme, par exemple, tandis qu'il contrôlerait les papiers, hypothèse dont je ris d'abord, tant elle s'apparente aux accessoires des séquences comiques, mais brièvement, car un tel incident provoquerait une suspicion immédiate,
Et du coup, j'estime préférable de baisser la capote, pour me présenter ouvertement, sans zone susceptible d'abriter un passager clandestin, rendant inutile l'appui sur la portière pour scruter la banquette. À moi, donc, de m'appliquer une identité neutre. Et puisque je suis anglais, pourquoi ne pas jouer à l'anglais, tel que l'a popularisé une mythologie surannée mais toujours vivace? Je soulève précautionneusement le coffre, dont, à ma satisfaction, ne tombe aucune goutte, et en extirpe les vêtements appropriés à mon nouveau personnage. Chaussures fauves, pantalon de flanelle, chandail beige à col roulé, et ma grosse veste en Harris tweed verdâtre, informe autant qu'inusable. Il manque encore un je ne sais quoi que vient combler la casquette oubliée depuis longtemps au fond du coffre. L'ensemble est cohérent, et j'enfile des gants de pécari qui recouvriront des mains que l'essence n'a pu complètement nettoyer. La touche finale sera cette pipe droite en bruyère blonde bourrée de Navy Cut. Le parfum britannique enveloppera le personnage d'une bulle trompeuse et convaincante. Car c'est un autre que me renvoie le rétroviseur. Le sujet de Sa Majesté britannique, d'une correction nonchalante, que je vois dans le miroir, n'est pas le locteux d'hier perdu dans les dédales de la montagne après avoir participé à un raid sur une base militaire. Avec les vêtements déchirés, l'inquiétude des barrages a disparu. Il va partir dans la nuit après un dernier coup d'œil sur son masque. Par la grâce de ses habits, l'aisance oubliée se ranime, modelant tout naturellement les gestes. Il n'invente plus de risques démesurés. Paradoxalement, tant qu'il restera en Grèce, à condition de quitter la Thessalie, les risques seront médiocres. Le passage de la frontière présentera plus de difficultés. Les douaniers, et peut-être les premiers poursuivants, ayant le loisir d'examiner les suspects. Il chasse ses conjectures. La Grèce est un pays de contrebandiers dont il ne doit pas être si ardu de sortir. Il n'a plus de la triomphe le besoin physique de naguère, et s'il le fallait, se résoudrait à l'abandonner. Toutefois, la voiture a été portée sur les registres de police à l'entrée dans le pays, et il y aura enquête si elle n'en sort pas. Il réfléchira plus tard à ces détails. Il prend la route. Personne ne s'est montré, bien que, sans nul doute, un guetteur s'assure de sa retraite. Passage. À la sortie de Volos, des barrières en chicane coupent la route. Très calme, je ralentis pour stopper, quand un gendarme me fait signe de poursuivre. Je repars lentement, accélère un peu afin de paraître tout à fait naturel, et disparaît sur la route sinueuse. J'ai surmonté les épreuves, traversé l'Achéron, et j'en sors plus assuré. Fini les nostalgies vagues et les regrets doux amers. La vie sera pure comme cette nuit lumineuse. La voie est libre, et le capot l'avale sans effort. Magie de la conduite nocturne. Le monde se limite au faisceau des phares, clos et cependant dynamique, toujours identique dans la lumière blanche sur le bitume et constamment renouvelée. L'obscurité s'ouvre et se referme en un mouvement perpétuel, régulier et fascinant. Main prolongée par le volant, je m'enivre de mon propre élan. À l'intérieur de ma coque d'acier, je crée à chaque instant mon univers. Les bas-côtés glissent, parois de tunnels perforés sans effort. Je retrouve la liberté sans but, sans loi, qui se grise d'elle-même dans cet ensemble homogène vainqueur de la nuit. La musique profonde et l'envoûtement linéaire de la répétition indéfinie.
Je ne veux pas laisser de traces, mais passer en fulgurant, m'enchanter de ma totale liberté. Muscles souples et attentifs, yeux fixés sur l'asphalte qui s'aplatit, bercé par la régularité du moteur, j'accède à cet état de conscience supérieur et détaché où la pensée s'ouvre à un enthousiasme hypnotique. L'esprit atteint la connaissance du mouvement qui est sa propre fin. Mon désir justifie tout s'il est sans remords et recherche de cet état de grâce où les résistances se dissolvent. Un chuintement prolongé, accompagné d'un flottement dans la direction, m'avertit qu'un pneu arrière se dégonfle rapidement. J'ai cessé d'être un météore pour devenir un manœuvre qui dévisse des boulons, tourne la manivelle du cric, extirpe la roue de secours, course congelée en une immobilité laborieuse. Le regard ironique de Déborah pèse sur le tâcheron furieux d'être interrompu dans son élan. Quand donc saura-t-il que, faute d'un centre ordonnateur, ces errements accélérés n'aboutissent qu'à inventer des méandres inutiles pour introduire la confusion? Encore une fois, il a été avalé par l'inertie de l'illusion. Mais le tâcheron n'a rien oublié. Plus tard, il mettra de l'ordre dans ses découvertes éparses, ses illuminations fragmentaires. Il attend la suite. Passent les gigantesques pattes d'éléphant des météores surgis de la plaine, les forêts et le cône blanc du Pinde, et le lac de Janina, glauque parmi les joncs, œil cyclopéen sur lequel la route descend en tournoyant. J'ai gagné l'Épire et ne sais ce que j'y viens chercher. Je traverse Janina au moment où le ciel s'éclaircit, emprunte vers la montagne une mauvaise route empierrée et dissimule la TR dans un sentier raide, roue avant calée à l'aide de grosses pierres. Enveloppé dans ma couverture de berger rapportée naguère de Castille, je m'endors sous un chêne-liège. Trop bien et trop vite adapté à ma condition de fuyard, la nuit m'est déjà devenue le milieu naturellement réservé à l'action et au déplacement, de sorte que le jour, quelque violent qu'il soit, ne me réveille plus. Il me faut prendre garde à cette phase d'insouciance qui pourrait causer des erreurs irréparables. Adossé contre le chêne-liège écorcé à mi-hauteur, je surplombe les rocs tachés de vert sombre par les pins et les lauriers qui déferlent jusqu'à la mer scintillante dont je devine les innombrables criques. Et dans l'odeur forte et sèche des grands genêts blancs, je bois mon thé. Je bois lentement, de façon que le breuvage humecte chaque papille de la langue et s'attarde contre le palais. Boisson un peu âcre, légèrement poivrée, que, à la différence de la plupart de mes compatriotes, je me plais à savourer pure, sans l'adultérer de sucre ni de lait. Le thé du réveil me réintroduit dans le monde sensible, dont il est la quintessence. Me voici donc en Épire, à proximité d'une côte riche en criques et en îlots, et pauvre en route, si j'en juge par la carte. De l'autre côté de l'étroite Adriatique, c'est l'Italie, bien différente de la puissance impériale ou des splendeurs renaissantes qui jadis m'attirèrent. Je rêve à un pays dont la police m'ignore. Sur les rocs de la côte dévalent les pentes sauvages, où se déroulent çà et là en lacets des chemins escarpés que les fréquents tremblements de terre rendent dangereux. Le sol se dérobe aisément dans ces parages déserts où un accident passerait inaperçu. Qui se soucierait d'une automobile enfouie sous une masse de terre rocailleuse? Ou, mieux encore, qui saurait qu'elle a plongé d'un promontoire dont la paroi verticale se prolonge, ininterrompue, au profond d'une mer que nul n'explore? Ce ne sera qu'une mort symbolique de plus. Je n'ai pas cessé de mourir à moi-même depuis le bloc de pierre que j'ai fait rouler dans le ravin. Je ricane de ma grandiloquence en songeant à tous ceux que j'ai vus subir une mort qui n'avait rien de symbolique. Oublié, j'entrerai dans la grisaille des disparus. La durée légale du séjour expirée,
Personne ne me réclamant, la police conclura à un accident. Pourquoi des enquêteurs se fatigueraient-ils? Il me suffit de m'entendre au préalable avec un patron pêcheur pour qu'il me dépose aux environs de Brindisi. Je peux partir seul sur la mer.